Halleluiah. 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 Na kiang ua ciat, na ki high five unla, Topan thupha hong pia in na kici dih vo. Topa zahtakna tawh, Topa kammal i simna ding vekpi in ah khatvei ding kik lai ni. Late 133 tang 1-na pen den in ah zong kisuaksak hi a. Sawltak a lian 2 a neu 41 panin ah hong pan ning ei. Mi tampite in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang kibehlap uh hi. Amaute in sawltakte tung panin thu sinin, amaute tawh kipawl uh a, amaute tawh an ne khawmin thu zong a ngen khawm uh hi. Topa in a thu siangtho i tan ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Vekpi in ah tu kik ni. Tuni in ah hih bang dan a hun hong piankhiat theih nangin ah, thungetna tawh ahi zongin ah, a geelna tawh ahi zongin ah, na khempeuh ah phalna hong pia i biak Jesu Pasian in ah minthanna tang masa ta hen. In hih bang dan a hong piankhiat theih nadingin ah, phulum phulnang leikhan petlet a cih mah bangin ah thu hong phawkkhia a tuamin ah kidingsak nawn kei ni in ah, Pasian in ah a tate tungah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. In leitung gambup mission statement ah 2016 a dinga mission statement pen "I am global" cih hi in ah. In tuni in ah global i cih in ah, globalization i cih pen tuni in ah leitung a neu dan kiphawk tektek ahi ve. Mangpau siam tak kei leng America pen inn tual a zang thei ta. Mangpau ka siam mana visa a ngah ing cih theih om nawn lo. Pasian in le masakte visa ngah len hong pai hi mai. A dawn khelang visa ngah veve. Tua ahih manin ah hih leitung pen neu mahmah in ah Topa in ah leitung pen ka khe ngakna hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hih globalization ah i om takteh ei pen khat veivei a gol lua kingaihsun khan gol het lo in ah neu cih tak a neu hi ve. Amen. Tua sungah ei pen, hih globalization i a themkhat ah i kihel khak manin ah eite pen thupha ngahte hi cih pen i kitel dingin ah hong pulak nuam ing. Halleluiah. A diakin ah tuni in ah PYA ci in ah, den ah zong kisuaksak in ah, Pentecostal Youth of America ci in ah, in nidangte America cih bek hi nawn lo in ah Pentecostal Youth of Global, mate, Pentecostal Youth of Global in ah, tua pen min a kiphuak theih lohna mun ciang dongah tua min pen a kip ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khatvei, i makaite ahi zongin ah hih bang dan a hun hong pia thei, ya, inntek biakinn, ZPC biakinn ahi zongin ah, makaite siate ahi zongin ah, a kuamah tek leitung bup ah a om tu laitak a hong ente zong khatvei hih lai pan a khut bet ziahziah lai dih ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Hih thulu hong kipiak teh ka lungsim ah pen bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, hih thulu pen bang hang a lawmten hong teel mawk a hia cih pen ka lungsim ah dotna, kei le kei dotna kinei ka hi ve. A nihna ah hih thulu pen bang pan a hong pai hiam cih ka lungsim sungah dotna hong om leuleu ahi ve. A thumna ah tua ahih leh a tawpna hih thulu i resolution, a result mate, a tawpna ah a phi bang hi ding hiam cih mate. A tawpna pen pen ah i ngah pen bang ahi tam cih pen kei tungah dotna hong pai leuleu ahi ve. Tua ahih manin ah David i nuntakna i cih na ka et takteh amah i generation hong piankhiatna bek hi lo in amah i background mate, a credit i ciah ka et toh takteh, David i nuntakna pen i en mahmah, leitungah a minthan mahmah hang, tuni-in ah ama minthan bangin ah na minthan nop leh ama i thuak bangin ah thuak in, ci-in ah a ut teng hong paikhia un ci-in ah hong kisam leh kua teng i paikhia tam? Tua ahih manin ah David i nuntakna sungah nambat khatna ah amah i tangthu a kipatna pen Saul u tawh, Saul kumpipa tawh gal a kinei ahi ve. Gal in a kinei in ah Saul kumpipa pen amah in ah a pu hi in ah, Saul kumpipa khutnuai ah na sem in ah a om laitakin, Saul kumpipa in ah amah pen lampi tuamtuam tawh thah dingin ah, Samuel masa lian 16na ah na na sim le uh cin, tua mun santakah thah dingin ah zon cihtak zong phial mah taleh, David in ah bang gen hiam cih leh, Pasian sathau nilhsa hih pa pen cikmah teh kei khutlum tawh sisak ngei lo ding hi ci-in ah, amah le amah tua Saul i gal panin amah le amah a suahtak theih nadingin kisuaktasak tawmin suahtak nading lampi na na zong hi. Amen. Amen. Tua i biak Topa in ah minthanna tang tawntung ta hen. Saul u kumpipa pen BC 1040 kim pawl, 35 kim pawl ah hong piang hi a. In Saul u pen Pasian in ah a cil in ah amah banga kumpi lian om lo hi a cih kawmkal in ah, ama nuntakna sungah minam dangte tawh kithuah in ah, upna dangte tawh kithuah in, to biakna tau a tuamtuamte tawh na hong zat khop takteh, Topa in ah hih pa i ka sathau nilhna pen ka la kik hi a cih takteh, siampi Samuel zangin ah Samuel kiangah va pai inla, Jesse suan sungah ka teel khat om in ah tua pa pen Israel kumpi dingin ah sathau va nilh in ci mawk ahi ve. A Saul kumpipa dam lai nginge ahi ve. Samuel in zong lau mahmah. Kumpipa in hong thei mawk leh, hih sathau nilh, kumpi dingah sathau nilh dingah ka pai lam hong thei mawk leh, ka tuntunna munah hong that ding ahi teh. Topa in ah Samuel pen kha pilna na na pia in ah, sathau nilh dingin ah pai ning cisak lo in ah, biakpiakna, innkuan biakpiakna pia dingin ah va pai ding ing ci-in ah, tua lai-ah Topa in ah Samuel tungtawnin ah David hih a Lai Siangtho sungah a gen loh hangin, Lai Siangtho siam tuamtuamte genna sungah David pen kumpi dinga sathau a kinilh hun laitakin amah kum 10 panin ah kum 13 kikal hi ding hi ci mawk ahi ve. Tu laitakin ah hih lai-ah kum 10 pan kum 13 kikal kumpi dingin ah hong ding inla sathau kinilh ding hi teh, hong kinilh ding hi va ci zen hi leng, mi in hai hong sak dan ding mate. Tua ahih manin ah Topa in ah geelna nei in ah, hih Samuel kumpipa i khutnuai panin ah David kemin, David pen Topa in ah amah adingin ah sathau nilh in ah, tua bang dan a pai suksukna ah nambat khatna ah bang gen hiam cih leh, i thubulphuh ah a panna pen bang a leh, i thubulphuh Late 133 tang 1na bang gen a leh, sanggamte ci ahi ve maw. Mangte in ah brethren ci ahi ve. Brethren i cih pen hih a Lai Siangtho tangthu na na en kik le uh cin, hih mun santakah brethren a cih pen hih sisan a kizom laingui, nu khat pana piang, pa khat suan a cihna a gen nuam hi lo in ah, hih ga sanggam i cih brethren, sanggamte, unaute, den ah hong kisuahsakna pen ZIV hi ngel in um ing. Tua ahih manin ah hih mun santakah nambat khatna a pan masak pen bang hiam cih leh sanggamte ci ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah sanggam i cih takteh, tuni-in i cih-in ah ki-en in ah hi leng, i mel kibang deuhdeuh tuni-in ah hiah Siamah Lian Nu le Siamah Huaipi bang hih lai hong tun mahmah, hih lai hong tun takteh zong mate, in hiah i theih pen Sia Michael bangin no unau maw hong ci lai hi ci ahi ve. Kibang a kisak mahmah hang amau pen si le sa ah kibang ahi zenzen a, kibang lo-in ah, ahi zongin ah kibangin ah tuni-in ah Khazih sungah amau unau bangin ah om thei ahih manin ah tua i biak Topa in ah minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Brotherly love i cih, sanggam ki-itna i cih pen a sungah na tam mahmah hi. Itna, IT, it i cih, Mangpau ah it hi lo-in ah it mate. Itna i cih pen hi ci-in ah a sungah en in ah ngaihsun in ah hi leu cin, a sungah na tam mahmah kiguang ahi ve. Halleluiah. Tua itna sungah bang om hiam cih leh, David kumpipa in ah Saul in ah huaci tak huan ah thah dingin a delh laitak nangawnin, Saul kumpipa lungsim sungah sanggam itna a bei zenzen hangin David kumpipa in ah tua sanggam itna khahkhia lo ahih manin ah tua i biak Topa in ah minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua sanggam itna, sanggamte a zom a i simsuk takteh kipumkhat in ah ci la, ci sawnsawn ahi ve mate. Kipumkhat cih pen tuni-in ah innkuan dan in ah amaute pen pum nih, tuni pan kipan in ah pum nih nawn lo, pumkhat hi ding hi cih dan tawh a kigen thei lo, pumkhat hi cih takteh pumkhat hihna nambat khatna bang hong phawksak a le guai? Pumkhat hihna in ah nambat khatna ah i tupna khat peuhpeuh ah sepkhop theihna lungsim. Amen. Amen. I tupna khat peuhpeuh ah sepkhop theihna lungsim. Unity. A hoih lo lam a i phial lai zong kipumkhat mahmah lel ding. Hih One Life, bawng gamsialte i kipumkhat dan a en ngei teng na khut hong lam sin vua le. Ganhingka sung, ganhingka a en ngei teng. Tua mun santakah mu thei hi ve maw? Sahang in ah a nek nop takteh bang sem hiam cih leh, gem, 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 gem in ah a tawpna a chance, a hun a hoih takteh a nek sawm penpen a lawmte, amau i kipawlna sung pan khenkhia lian in ah um vingveng in tua dan a ne mawk ahi. Tua ahih manin tuni in ah tua bang dan a khenkhiat khit takteh tua sahang in ne thei pan ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah kipumkhatna i cih pen Mangte in ah unity is strength ci ahi ve maw? Kipumkhatna pen thatang hi ci ahi ve. Khat i tha bek tawh gual kizo ngei lo ahi ve. Ahi zong pangkhawm in ah semkhawm in ah hi leng, kihuh in ah semkhawm diamdiam, nekkhop diamdiam, khat veivei a nop loh hun om bekin maw? Mehlim khawng a tawmteh nekkhop diamdiam, a nop khol loh hun om thei ahi ve. A yang nasep hamsa hi, biakinn vacuum ding bang pen kihuh diamdiam leng nuam mahmah hi ei. Khat bekin i vacuum khawng i hihteh maw, kizo hak mahmah hi ei. I kim i pam ki-en en hi ei. Hong huh ding kua a om tam, Sia Sangpi a huh thei ding kua a om tam cih khawng ki-en en thei hi ei. Tua ahih manin kipumkhatna i cih limlim pen tuni in ah hih America i dinpina le hih America i kilamtohna hi cih nihna hong pulak nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tua mun santakah Topa in ah thupha pia hi ci ahi ve. Thupha i cih pen i lam hat mahmah manin ah thupha zong hi tuan khol lo hi ei. Piakkhiatna a hat penpente zong thupha hi khin pah tuan khol lo hi ei. Kikhop taima, saklamte pau, saklamte ci ni, i America panin maw. Saklamte kua i tam bel Canada lamte hinte maw. Saklamte pau le kikhop taima mahmah na zong thupha hi khin tuan pah khol lo hi ei. Topa na thupha a cih pen ama lampi tawna Topa deihna banga a zui ngilngelte pen thupha cia nana pom mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa lampi pial lo a, Topa lahna banga a paite pen Topa in thupha pia hi ve. Tua manin a Sawltak a lian 2, a neu 42na sungah i sim takteh, amaute omkhawm in a, mun khatah omkhawm in a, khomun balkhawm in a, kipumkhat in a om uh hi ci ahi ve. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in a i gimna pen David in a Topa in a ama tungah ukna a piak ding laitakin David in a kumpi ahih ding lam a theih loh zenzen Topa in thei khin ahih manin a, David tungah Topa in tha a ngot mah bangin, tuni in a Topa in a i nuntakna sungah i mun santakah a tute zongin, online pan ei zongin a mun tuamtuam panin a a ente pen i khualzinna a beina pen hih leitung hi lo cih pen phawk tawntung ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa in a minthanna tang tawntung ta hen. Vantung a dinga, den a i la zang mah bangin a, vantung a dinga hih leitungah a nungta ta khol i hi ve. Hih leitungah i sep dan a man kei a, i nuntak dan a man kei a, i kalsuan dan a man kei a hih leh vantung a dinga zong pen ama lampi a zui lo i hi ve. Tua ahih manin tuni in a hih lai-ah khangno, youth ci-in a pau lam in a i hihna ah, tuni in a i phawk dingin a kong gen nop in a, nambat khatna ah i upna. Halleluiah. Upna i cih pen doctrine i cih takteh pawlkhat in a, a pawlpi peuh mu thei in a, doctrine i cih pen a taktak a Mangpau ahi ngamngam pong hang, a khiatna taktak dictionary ah khangnote na na en leucin teaching hi lel ahi ve maw? Kihilhna ahi ve. Doctrine, UPC doctrine i cih ngamngam pen bang hiam? UPC te kihilhna ahi ve. A doctrine pen a kinei biambuam a, a lauhuai mahmah a om hi zenzen lai zang lo ahi ve. Tua ahih manin a Sawltak a lian 2 a neu 38na a i gen takteh UPC a kicih khak sese, Oneness a kicih khak sese pen i supna tampi tak om in, tu-in a leitung in a damdam in a tua upna thu hong thei ta uh ahih manin a, tua i biak Topa in a minthanna tang tawntung ta hen. Khatvei khut beng lai ni. Tua Jesu in a Pasian ahihna pen i khantawn ah i mangngilh loh ding pen thupi mahmah hi. A nihna ah, amah si in a kivui in a a thawhkikna, ama min tawh kituiphumna le Kha Siangtho ngah a kamtuam pauna pen i mangngilh loh ding pen thupi mahmah hi. A thumna ah, tuate khit ciangin a kisam in a Judah laikhak kisam hi ve. Amen. Amen. Singlamteh mah zong man khin. Singlamteh le tuhun Kha Siangtho hun a te zong man khin. Ahi zongin a Judah laikhak kisam hi ve. Judah laikhak i cih bang, Judah laikhak i cih bang a le guai, Tapidaw nuntakna ahi ve. Tapidaw nuntakna sianthona a kipanin a, omdan khawldan a kipanin a na khempeuh pen khat veivei mangngilh kha i hiam ka cih hun pen tam veipi tak om ahi ve. Tua ahih manin a tuni in a tuate khempeuh pen bang pan a hong pai hiam cih leh, hih Sam 133 tang 1na ah a vek a gawl mawk ahi ve. Bangzah in etlawm ahi hiam ci mawk ahi ve. Halleluiah. Leitung ading etlawm a ci bek hi lo-in ah, vantung dongin la in sa ning. Halleluiah. Tua pen vantung dongah i ken ding, i puak ding, Late 133, tua manin ah David pen tuni ciang dong a thu kigen a, ama suan le khak Solomon na tawm pen tuni ciang dong a thu kigen lai hi. Tua i biak Topa in ah minthanna tang tawntung ta hen. Tua ahih manin tuni in ah tua Topa in ah i nuntakna sungah Late 133 tang 1-na, Sawltak a lian 2 a neu 40 panin ah 42-na tungtawnin ah a nungta siam dingin ah Topa in mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Amah hong pai ma dongin ah hih thute mangngilh loin ah thupha ngah, thupha ngah mi, mite in hong cih nadingin ah mimal khat ciat Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. In, na gei vuat ciat na hopih un la. Mite in ah nang thupha ngah hong cih ding na ut hiam na na kici dih vo. Halleluiah. Halleluiah. Tuan hong len masa pen pen na lawm na na len kik inla, ut mah ing lawm nang na utna na na ci leuleu dih vo. Mimal khat ciat a nuntak siam dingin ah Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.